Noj dab kab ntsab rau peb no Hmoob cov hmov thiab tshua nyob thoob plaws rau lub lus kaub xwb ntawm no kuv yog Kim Txuj Neej zoo siab no peb tau rov qab tuaj sib ntsib nyob rau peb Hmoob teb chaws lawv lub kua lub ceeb kuv fais. Hnub no kuj yog hnub zwj hli ntawm lub 9 lub hli npua caij zwj thaj 28 pab 2020. Kuv ntseeg siab lawm tias peb haiv neeg Hmoob cov hmov thiab tshua nyob thoob plaws rau yim teb no los sawv daws tau txais txoj kev nyab xeeb nyob rau hauv hnub no huv tib si ua ke. Nyob rau lub caij lub nyoog kuj ncig yeej los txog, kuv yuav los coj peb sawv daws mus sib cog mloog tus xwm txheej nyob rau lub kaub xwb no thiab seb tus xwm txheej no nws tig li cas rau li cas lawm. Vim tus xwm txheej peb haiv neeg Hmoob peb tsim nyog paub txog lawm tias nws tig li cas rau li cas. Nyob rau Hmoob State Media los no peb tham yog tham txog cov los fais ntau yam thiab hais txog tus xwm txheej nyob rau lub kaub xwb no. Yog no qhov no yog qhov peb coj cov uas xwm txheej uas kub thiab zoo tshaj plaws los rau peb Hmoob kom peb paub txog tus xwm txheej nyob rau ntiaj teb. Yog no peb los sib cog mloog tau cov xwm txheej nyob rau lub kaub xwb no. Yog no kuv coj peb los mloog thawj thawj thuab xov xwm hais txog tus xwm txheej nyob rau sab teb chaws Syria. Raws li tau tshaj tawm tam sim no nyob rau sab teb chaws Syria laj mej pej xeem tseem niaj hnub khiav ua sab ua sua nyob rau ntawm lawv hu tias Ain Isa, nyob rau sab qaum teb hnub tuaj ntawm lub teb chaws Syria, vim tias tam sim no cov neeg Kurdish thiab lub teb chaws Turkey lawv cov pej xeem lawv tab tom tuaj sib ntaus sib tua nyob rau ntawd thiab nrog rau lub teb chaws Syria cov pej xeem huv tib si, lawv muaj kev sib ntaus sib tua hnyav. Yog li no laj mej pej xeem tam sim no lawv rov qab khiav tawm rau ub rau no tsis muaj lub chaw noj chaw nyob. Ces no hais txog ze li ntawm 9000 thiab 500 tus laj mej pej xeem lawv tau khiav tawm nyob rau ntawm lawv hu tias Ain Isa sab hnub qaum teb hnub tuaj ntawm teb chaws Syria. Vim tam sim no lub teb chaws Turkey cov pej xeem uas Turkey txhawb nqa nrog rau lub teb chaws Syria lawv lub zos pej xeem lawv tab tom muaj kev sib ntaus sib tua thiab hais txog cov ntawm neeg cov neeg Kurdish na nyob rau lub hli npua caij no nrab hli no kiag. Mas yog no raws li lawv tau tshaj tawm nyob rau sab qaum teb hnub tuaj ntawm lub teb chaws Syria ntawd raws li lawv paub mas yog nyob rau ntawm lub zos lawv hu tias Rojava los no, lawv yog cov tswj nyob rau sab ntawm lawv hu tias Ain Isa ntawd raws li tau tshaj tawm mas lawv kuj tau muaj kev sib ntaus sib tua hnyav kawg nyob lub 9 dhau los no lawm rau hnub no los lawv tseem niaj hnub muaj kev sib ntaus sib tua. Nyob rau thaum hnub yuav poob ntawd lawv yuav pib tua sawv ntxov txog rau lub caij uas hnub poob kiag ntawd no mam li tso tseg thaum ntawd me ntsis xwb. Ces yog no pom tau tias nyob rau ntawm nim no Isa ntawd nws ze li ntawm 45 kilomev nyob mas yog 28 mais, yog tias tsav tsheb los ntawm lawv hu tias Tel Abyad ntawd los mus. Qhov no nyob ze npuab rau ntawm lub teb chaws Turkey lawv tus ciam teb ntawd thiab yog qhov lawv txeeb tau nyob rau lub hli peem tshais 2019. Nyob rau lub caij nyoog uas tsoom fwv Turkey lawv tau xa lub zos pej xeem ntawd tuaj mus tua kev ruaj ntseg. Yog li hais txog raws li lawv tau tshaj tawm tam sim no kuj tau muaj kev sib ntaus sib tua ntau ntau kawg nkaus thiab. Nyob rau lub caij nyoog thaum Amelikas lub zos pej xeem tawm no ces Turkey xa lawv lub zos pej xeem tuaj ces lawv tuaj sib ntaus sib tua ntau yam nyob rau sab teb chaws Syria ntag. Raws li tau tshaj tawm, mas vim qhov no lub teb chaws Turkey lawv tuaj no lawv tuaj tawm tsam cov lawv hu tias YPG, cov no yog cov lub teb chaws Turkey yog lawv tus yeeb ncuab, lawv hu tias the enemy of the Turkey. Ces yog no cov no cov lawv niaj hnub nrhiav tua, tab sis Amelikas ho tuaj mus txhawb cov Kurdish no thiab no no ces lub teb chaws Turkey thiaj li ntsawv siab rau teb chaws Amelikas ntau yam kawg nkaus li thiab. Mas yog hais txog tam sim no cov teeb meem no lub teb chaws Turkey lawv cov tsoom fwv no lawv tuaj mus teeb tau ib lub yeej pej xeem tuaj mus tuav kev ruaj ntseg ntawd nws nyob li ntawm thaj tsam 32 kilomev los yog 20 mile. Tej ntawd nyob ze ntawm lub teb chaws Turkey tus ciam teb ntawd tuaj nkag rau sab teb chaws Syria, nws nyob li ntawm 444 kilomev los yog 276 mile los nrug deb ntawm tus niam dej Euphrates ntawd los mus rau puag sab teb chaws Iraq ntawd huv tib si. Yog no lawv qhov chaw no nws muaj li ntawm ob roob tawm tus laj mej pej xeem lawv nyob rau hauv, yog lub teb chaws Turkey yog tus txhawb nqa lawm. Nyob rau txoj xwm no kuj los xaus no. Peb los soj ntsuam txog ib txoj xov xwm hais txog lub teb chaws Armenia thiab lub teb chaws Azerbaijan lawv tus xwm txheej ne nws tig mus li cas lawm thiab. Nyob rau txoj xwm no kuj los tshaj tawm hais txog lub teb chaws Azerbaijan thiab teb chaws Armenia lawv kuj tseem tau muaj kev sib ntaus sib tua. Lub teb chaws Russia lawv kuj tau xa cov pej xeem tuaj mus tuav kev ruaj ntseg nyob rau ntawm lawv hu tias Nagorno thiab Karabakh. Yog qhov no qhov tsoom fwv Moscow lawv tuaj mus nrog tuav kev ruaj ntseg raws tau tshaj tawm. Lub teb chaws Azerbaijan lawv lub yim fais tiv thaiv teb chaws lawv kuj tau tshaj tawm nyob rau hnub no lawm tias lawv lub zos peb zeej ntawd lawv raug tawm tsam los ntawm lub teb chaws Armenia, lawv cov peb zeej nyob rau ntawm lub tias Nagorno thiab ntawm Karabakh. Mas raws li tau tshaj tawm hais txog qhov no lawv yuav muaj kev sib tawm tsam nyob rau ntawm lub teb chaws Azerbaijan lawv lub zos peb zeej ntawd kuj raug lub teb chaws Armenia lawv cov peb zeej ntawd tawm tsam lawv muaj ib tug kuj raug luj lim. Raws li tau tshaj tawm kuj hais txog nyob li ntawd lawv kuj tseem muaj cov neeg leg lab fais ntawd raug mob tib si, tab sis nws kuj tsis muaj kev phom sij loj rau nws txoj sia dab tsi thiab, tsuas yog raug mob me ntsis. Lub teb chaws Azerbaijan lawv cov tsoom fwv lawv kuj tau tshaj tawm lawm, lawv tsis txaus siab hais txog qhov ntawm uas lub teb chaws Armenia cov peb zeej tseem pheej tua lawv ua rau lawv muaj li ntawm rau leej tus peb zeej ntawd kuj raug luj lim thiab. Yog no raws li lub yim fais tiv thaiv teb chaws lawv kuj tau tshaj tawm lawm tias lawv yuav tawm tsam rov qab, yog hais tias lub teb chaws Armenia tseem pheej tua lawv. Lawv twb tau sib tham nyob li ib ob lub hlis dhau los no lawm tias ob lub teb chaws tau muaj kev sib pom zoo, tsis sib ntaus sib tua lawm, tab sis lawv mej pej xeem tig rov qab tawm tsam lub teb chaws Armenia hnyav kawg nkaus. Ces zaum ua tam sim no lawv kuj tseem rov qab muaj kev sib ntaus sib tua qhov me ntsis nyob rau ntawd thiab. Mas no hais txog lub teb chaws Armenia ntawd mas nyob rau ntawm cov chaw ntawd ntawm no lawv hais tias Nagorno thiab Karabakh ntawd mas lawv kuj tsis paub hais tias ua li yog lub teb chaws Azerbaijan li los yog lub teb chaws Armenia li, kuj tsis tau neeg paub meej qhov no. Txog Nagorno thiab Karabakh no yog vim li cas thiaj li muaj teeb meem tsis sib haum xeeb? Nagorno thiab Karabakh ntawm no nws yog nyob npuab rau ntawm lub teb chaws Azerbaijan lawm tej ntawd. Yog no qhov no tam sim no lub teb chaws Armenia los kuj tias yog lawv ciam dej ciam, lub teb chaws yog no Azerbaijan los lawv kuj tias yog lawv ciam dej ciam, ces ob lub teb chaws ntawd thiaj tsis muaj kev sib haum xeeb thiaj li sib ntaus sib tua. Kuj muaj kev sib ntaus sib tua pib puag thaum lub hli 5 khaub leej ntawd los lawm, qhov no yog thawj thawj zaug nkawd sib ntaus sib tua hnyav nyob rau ntawm ciam teb ntawd. Mas no qhov no nyob li yav tas los nkawd tau sib ntaus sib tua ntawd xwb, ntawm lub teb chaws Armenia thiab Azerbaijan lawv lub zos peb zeej ntawd xwb muaj ze ntau tshaj li ntawm 5600 tus ntawd ntawm ob lub teb chaws ntawd huv tib si cov pej xeem puav leej raug luj lim. Lub me pej xeem kuj yog muaj kev nruam sim coob tshaj li ntawm 40 tawm leej. Lub teb chaws Russia yog tus los mus tuav kom ob lub teb chaws ntawd muaj kev sib haum xeeb. Qhov no yog qhov tias kom ob lub teb chaws ntawd tso tseg kev sib ntaus sib tua. Lawv kuj tau muab tej no coj los xaus li rau lub pluas dhau los lawm thiab, tab sis tam sim no ob lub teb chaws ntawd kuj tseem hais tias rov qab muaj kev sib ntaus sib tua. Nyob rau lub hli npuag 9 xyoo tag 12 lub teb chaws Armenia thiab teb chaws Azerbaijan lawv tau rov qab tua sib tawm tsam nyob rau ntawm Nagorno thiab Karabakh, ib tug iab li ib tug lawm tias yuam txoj cai ntawm kev thaj yeeb. Ces lub teb chaws Russia lawv kuj xa tau ze li ntawm 2000 tawm tus cov pej xeem ntawd nyob rau lub hli no thaum ntxov ntawd kawg nkaus li lawm. Lub teb chaws Russia lawv tuaj mus tuav kev ruaj ntseg rau ntawd tab sis lawv kuj muaj ib tug pej xeem raug luj lim huv tib si thiab raws li lawv tau tshaj tawm nyob rau ntawd. Yog tus xwm txheej no tej zaum nws kuj tseem yuav muaj kev kub ntxhov rau lub neej pem suab. Lub teb chaws Armenia los lawv kuj tsis txaus siab, lawv kuj nqua hu kom lawv tus tuam siv, lawv tus president no nws tsum tawm mus, lawv tsis pub nws ua nom ua tswv vim nws mus suam npe rau lub teb chaws Azerbaijan. Yog no tub txawj xwm no kuj los xaus no. Peb los soj ntsuam txog ib tug txhawj xwm txuas ntxiv tab sis no muaj dab tsi tiag. Ib tug txhawj xwm tau tshaj tawm los hais txog lub teb chaws Thaib raws li nyob rau hauv nrag nris koom haim los yog UN, lawv kuj tau muaj cov keeb txawj txeeg nyob rau hauv lawv kuj tau ceeb toom mus rau tsoom fwv Thaib lawm tias kom tsoom fwv Thaib tso tseg txoj kev txhub mus tsim txom laj mej pej xeem. Lawv kuj muaj, nim no cov nyob rau sab teb chaws Thaib no kuj muaj cov me yes lawv tau tuaj mus rwg npoj tawm tsam tsoom fwv Thaib hais txog qhov tsoom fwv Thaib tsis muaj kev ncaj ncees. Los tsoom fwv Thaib lawv kuj tau siv lub zog peb zeej thiab lawv kuj tau siv ntau yam cai coj los mus teem txim thiab txhom laj mej pej xeem coj mus teem txim yam tsis raws li txoj kev txoj cai ncaj ncees. Ces no nyob rau nrag ris koom haim no lawv thiaj li muaj cov expert los cov keeb txawj txeeg nyob rau UN no lawv thiaj tau tshaj tawm los rau tsoom fwv Thaib lawm thiab ceeb toom rau lawm tias kom lub teb chaws Thaib lawv yuav tsum tsis txhob ua mus dhau deb tshaj qhov no, lub teb chaws Thaib thiaj tsis muaj kev kub ntxhov, kom lawv yuav tsum muaj kev ncaj ncees rau laj mej pej xeem. Mas no kuj tau sau ntawv mus rau tsoom fwv huv tib si li lawm, tau los tham txog hais txog qhov tsoom fwv Thaib tau siv hwj chim los mus txhub mus tsim txom laj mej pej xeem thiab lawv tau siv cov cai nruj los mus teem txim rau cov me yes no. Cov me yes no lawv muaj ib feem cov hnub nyoog kuj tseem yog 16 xyoo thiab no. Mas tej yam uas tam sim no lub teb chaws Thaib lawv tau los nrog cov laj mej pej xeem no sib tham seb pej xeem lawv nyiam li cas los tsuas lub teb chaws lawv muaj kev thaj yeeb ces lawv yuav tsum tau ua li qhov pej xeem hais thiab. Lawv tsis txhob ua li qhov lawv hais thiab lawv yuav mus siv cov cai no coj los mus teem txim rau laj mej pej xeem. Laj mej pej xeem tuaj rw npoj no ces yuav muab coj mus teem txim tsheej li kaum tawm xyoo, plaub tsib xyoos li no yam tsis muaj kev txoj kev txhaum. Pej xeem muaj cai tuaj mus rw npoj yam pej xeem pom tias tsis muaj kev ncaj ncees. Mas yog los tsoom fwv tsis muaj cai tuaj mus txuj muaj tsim txom thiab muab lawv txhom coj mus teem txim tej yam li no nws siv tsis tau nyob rau hauv kev tsoom fwv los mus coj teb chaws rau tug rau tawm. Muaj li ntawm peb tug cov me, 37 leej cov me yim ntawd lawv tuaj tus mus rw npoj tawm tsam tsoom fwv Thaib no. Cov no raug tsoom fwv iab liam hais txog qhov tias lawv tau tawm tsam tsoom fwv tsis muaj kev ncaj ncees, lawv yuav muab coj mus teem txim li ub li no. Qhov no lawv kuj tau los mus teeb tsa lawv cov cai no coj los mus txuj muaj tsim txom. Laj mej pej xeem lawv tau tuaj mus rw npoj vim tsoom fwv Thaib no lawv muaj tsis muaj kev ncaj ncees rau laj mej pej xeem. Lawv tawm tsam tsoom huab tais Thaib los vim huab tais Thaib nws yog tus neeg nws pheej khiav mus nyob rau txhua teb chaws tas nws lub neej xwb. Yog los qhov no, qhov laj mej pej xeem no lawv muaj cai tuaj rw npoj thiab tawm tsam kom tsoom fwv Thaib muaj kev hloov, kom muaj kev ncaj ncees thiab muaj kev ywj pheej pub rau txhua txhua tus neeg nyob rau lub teb chaws Thaib. Tej no mas tsoom fwv Thaib lawv tau nrog laj mej pej xeem tham es kom lawv txhob ua li no ntxiv lawm. Yog no tuab xov xwm no kuj los xaus no. Peb los soj ntsuam txog ib tuab xov xwm txuas ntxiv tab sis no muaj dab tsi thiab. Ib tuab xov xwm tau tshaj tawm los no hais txog tus xwm txheej ntawm lub teb chaws Suav loj Taiwan thiab lub teb chaws Amelikas. Raws tau tshaj tawm Donald Trump kuj tau los mus suam npe hais txog kev pov puag lub teb chaws Taiwan, los yog lawv hu tias Trump signs Taiwan Assurance Act. Yog no tsoom fwv nyob rau tuam ceeb Taipei lawv kuj muaj kev zoo siab thiab tau hais lus txhawb tsoom fwv Amelikas. Yog no raws lawv tau tshaj tawm nyob rau teb chaws Taiwan lawv kuj ua tsoom fwv Washington tsaug ntau ntau hais txog qhov lawv txhawb nqa lub teb chaws Taiwan nyob rau lub caij nyoog uas tsoom fwv npe ntseeg lawv niaj hnub hov kaus yuav tuaj tsim kev kub ntxhov rau lub teb chaws Taiwan. Lub teb chaws Amelikas lawv siv li ntawm 2.3 trillion nyiaj tsoom fwv no siv coj los mus pab cuam nrog rau lub teb chaws Taiwan. Donald Trump nws kuj tau los mus xais los yog suam npe rau cov ntaub ntawv no nyob rau hnub zwj hnub ntawd thaum yav hnub qaij ntawd lawm, hais txog qhov yuav los pej tseeb lawm hais tias lawv tau los tiv thaiv lub teb chaws Taiwan kom lub teb chaws Taiwan txhob muaj kev kub ntxhov thiab txhob raug kev txuj muaj tsim txom no ntawm lub teb chaws Suav loj. Qhov no lawv suam npe nyob rau xyoo 2020, Taiwan Assurance Act, nyob rau 2020 no. Xws li lawv muaj cov nyiaj tuaj mus txhawb lub teb chaws Taiwan thiab lawv muag cov txuj tsov rog mus rau lub teb chaws Taiwan huv tib si, thiab mus rau lub ntiaj teb no huv tib si, hais txog siv mus rau kev pw xyaum nws lub zog peb zeej thiab tej no lawv yeej pib puag thaum 2015 ntawd los lawm. Mas yog no hais txog tsoom fwv nyob rau nag hmo no kuj tau los mus tshaj tawm hais txog nyob li ntawm Xavier Trump thiab hais tias lub teb chaws Taiwan no lawv yuav muaj kev phooj ywg zoo nrog rau teb chaws Amelikas. Ces no hais txog ntawm lub teb chaws Amelikas mas lawv cov tsoom fwv lawv kuj tau los mus tham txog, hais txog qhov los txhawb lub teb chaws Taiwan. Nyob rau li no lub xyoo yuav los pem suab no lub xyoo tshiab ntawd, lub teb chaws Amelikas los lawv kuj tseem yuav muaj kev pab cuam ntau yam rau lub teb chaws Taiwan vim tias lawv tsis xav kom lub teb chaws Taiwan no raug lub teb chaws Suav loj no caij tsuj. Ces yog qhov no yog qhov lub teb chaws Taiwan no los lawv yuav tsum tau txais kev txhawb nqa los ntawm cov txawv teb chaws sab nraud thiab, mas lawv thiaj li tiv thaiv tau lawv lub teb lub chaw. Qhov no qhov lub teb chaws Amelikas lawv muaj kev phooj ywg nrog rau lub teb chaws Taiwan rau lawv tau tshaj tawm. Lub teb chaws Taiwan txoj kev uas nim no tau txais kev uas pov puag los ntawm lub teb chaws Amelikas no, mas qhov no txij li puag thaum 1979 los mus ntawd lawm lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Taiwan yeej tsis muaj kev phooj ywg zoo. Tab sis txij li 2019 ntawd los mus rau no no ces lub teb chaws Amelikas thiab teb chaws Taiwan lawv mam rov qab los sib txuas txoj kev phooj kev ywg. Tom qab lub teb chaws Suav loj no muaj teeb meem ntau yam nrog lub teb chaws Amelikas. Lub teb chaws Amelikas lawv cov tsoom fwv Congress lawv ntseeg hais tias Taiwan no nws yog qhov tseem ceeb rau ntawm lub teb chaws rau hauv lub ntiaj teb no, hais txog kev lag kev luam mus los nyob rau sab Asia. Yog no qhov no lub teb chaws Amelikas lawv cov tsoom fwv thiaj yuav tsum tau los txhawb nqa lub teb chaws Taiwan ua ntu zus tsis tu ncua rau lub neej pem suab. Lub teb chaws Amelikas lawv yuav muag thiab yuav xa tej txuj tsov rog mus tiv thaiv lub teb chaws Taiwan raws li qhov lawv tau teeb tsa tseg, kom lub teb chaws Taiwan no muaj kev ywj pheej thiab muaj kev ruaj ntseg, raws li tsoom fwv Amelikas lawv tau tshaj tawm. Yog no hais txog lub teb chaws Taiwan ntawd mas lawv kuj muaj ntau lub teb chaws nyob rau ntiaj teb no lawv kuj tsis muaj kev pab cuam mus tau rau lub teb chaws Taiwan lawm. Yeej vim yog tsoom fwv npe ntseeg txoj kev tawm tsam lawm, yog li no lawv thiaj li pab tsis tau lub teb chaws Taiwan, yog thiaj tshuav lub teb chaws Amelikas. Lub teb chaws Amelikas thiaj li yuav tsum tau pab lub teb chaws Taiwan xwb, raws li tau tshaj tawm. Yog no qhov no hais txog lub teb chaws Amelikas los lawv kuj yuav muaj kev cob qhia rau lub teb chaws Taiwan hais txog txoj kev koom tes thiab lawv xav kom rub kom tau lub teb chaws Taiwan tuaj koom nyob rau dab ri koom haib thiab rau lub koom haum WHO tej no huv tib si, thiab mus nkag rau ntawm qhov lawv hu tias International Civil Aviation Organization no tej no huv tib si thiab, kom nkag tau los nyob rau ntawm lub lawv hu tias International Criminal Police Organization, thiab hais txog cov koom haum txawv teb chaws rau ntawm kom lub teb chaws Taiwan lawv muaj feem xyuam tuaj nkag tau rau cov koom haum no txhua lub huv tib si. Qhov no qhov Amelikas yuav rub kom tau teb chaws Taiwan tuaj ua rau lub teb chaws Suav ntsawj siab txog tej no. Nyob rau hauv Department of State hais txog lub teb chaws Taiwan, lub teb chaws Amelikas tus Secretary State no lawv tau tshaj tawm tias lawv los mus soj ntsuam tej ntawm no kom meej pem thiab hais txog lawv tes liaj txheej, hais txog yuav los tswj kev phooj kev ywg nrog lub teb chaws Taiwan ntawm no. Lawv tsis pub dhau li ntawm 180 hnub ntawd, mas lawv yuav tsum ua txhua yam txhua tsav kom thawj tim loj raws li lawv txoj kev phooj kev ywg thiab kev sib cog lus tseg. Nyob rau State Department lawv kuj tau los tshaj tawm txog kev phooj kev ywg lub teb chaws Taiwan no nrog rau lub teb chaws Amelikas, lawv yuav muaj kev phooj kev ywg ntev ntev mus rau lub neej pem suab, kom lub teb chaws ntawd los muaj kev thaj yeeb, kom nyob rau sab teb chaws Asia no los muaj kev ruaj ntseg raws li tau tshaj tawm. Mas no tsoom fwv Amelikas thiab tsoom fwv Congress yuav tsum tau los txhawb nqa lub teb chaws Taiwan, kom lub teb chaws Taiwan no muaj kev ruaj ntseg. Yog no tsoom fwv npe ntseeg niaj hnub nim no lawv lub hom phiaj ne lawv hais dab tsi? Lub hom phiaj tiag lawv xav los txeeb kom tau lub teb chaws Taiwan rov qab mus zwm rau teb chaws Suav los. Lawv kuj tau tshaj tawm hais txog lub teb chaws Suav ntawd lawv kuj tsis txaus siab hais txog qhov lub teb chaws Amelikas los mus txhawb nqa lub teb chaws Taiwan, thiab hais txog txhawb nqa lub teb chaws Tibet. Tej no nyob rau xyoo 2020 no Amelikas tsab cai, yog Amelikas ua los txhawb nqa ob lub teb chaws ntawd. Donald Trump tau suam npe nyob rau hnub zwm hnub, lub teb chaws Amelikas lawv yuav tsis cia cov teb chaws zoo li no rau lub teb chaws Suav no caij tsuj thiab txuj mus tsis txog ntawd lawm. Lub teb chaws Suav lawv kuj xav kom lub teb chaws Amelikas tsis txhob mus siv ob lub teb chaws zoo li no coj los rhuav tshem Amelikas thiab teb chaws Suav los txoj kev phooj kev ywg, tab sis Amelikas tsis tau quav ntsej txog tej no. Lub teb chaws Tibet los Amelikas yeej teem txim rau teb chaws Suav tus zuj zus tsis tu ncua hais txog qhov lawv tuaj cuam tshuam lub teb chaws Tibet, thiab hais txog qhov lawv mus cuam tshuam yawg Dalai Lama lawv cov no nyob rau txawv teb chaws. Yog no tub txawj xwm no kuj los txaus no, peb los soj ntsuam txog ib tug txawj xwm txuas ntxiv thiab seb nws ho muaj dab tsi tiag. Yog no peb los soj ntsuam txog tub txawj xwm txuas ntxiv no hais txog lub teb chaws Suav. Lub teb chaws Suav lawv kuj tau tshaj tawm hnub no rau lub teb chaws Amelikas hais txog qhov tsoom fwv Amelikas nqua hu kom lub teb chaws Suav loj yuav tsum muab cov neeg nyob rau Hong Kong ntawd tso tawm. Yog no tsoom fwv Suav no tau teb nyob rau hnub no lawm tias lub teb chaws Suav thov ceeb toom rau teb chaws Amelikas kom lub teb chaws Amelikas tseg txoj kev tuaj cuam tshuam Hong Kong. Tej no lub teb chaws Suav li ciam dej ciam av lawv kev coj noj coj ua nyob rau lawv lub teb lub chaws tom qab lub teb chaws Amelikas lub 8 faj lim theej faj, lawv tau nqua hu rau kom tsoom fwv Suav npe ntseeg yuav tsum muab 12 tus neeg nyob rau Hong Kong hauv ua tso tawm, lawv tsis txhob muab txhom coj mus teem txim. Yog no raws li lawv tau tshaj tawm nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas lub 8 faj lim theej faj nyob tuam ceeb npe ntseeg, lawv kuj tau tshaj tawm lawv cov sab lus nyob rau hnub hli no lawm, lawv hu tias crime of this fugitive, mas lawv kuj tau tshaj tawm cov no yog cov neeg muaj lub hom phiaj ntxeev haiv rau teb chaws Suav, raws li teb chaws Suav tau tshaj tawm, mas kom lub teb chaws Amelikas txhob txwv lub teb chaws Suav. Qhov no los qhov ua los tiv thaiv lawv lub teb lub chaws thiab tiv thaiv lawv haiv neeg kom muaj kev cwj pheej xwb. Amelikas txhob tuaj cuam tshuam raws li teb chaws Suav lawv tau tshaj tawm. Lub teb chaws Suav lawv tus tuam sib cev lus txog teb chaws muaj lub npe hu tias Zaum Lis Tseem tau qhia rau tus txhob txhawj xwm lawm tias lub teb chaws Amelikas, cov lus Amelikas ua rau lub teb chaws Suav no ces pov tseg, Suav tsis quav ntsej txog. Zaum tau tshaj tawm lawm tias lub teb chaws Suav lawv tsis txaus siab rau Amelikas cov lus, Amelikas ceeb toom rau teb chaws Suav kom tso cov neeg raug txim na. Yog no Amelikas nqua hu rau lawv tab sis lawv thov ceeb toom rau kom Amelikas txhob tuaj cuam tshuam lub teb chaws Suav nyob rau Hong Kong. Qhov no yog cov lus lawv muab rau lub teb chaws Amelikas, kom Amelikas paub meej meej li no hais tias Amelikas cuam tshuam teb chaws Suav ces li cas. Yog no tuab txawv xwm no kuj tsawg tsawg tau no xwb. Peb los soj ntsuam txog ib tuab txawv xwm txuas ntxiv thiab seb nws muaj dab tsi tiag. Ib tuab txawv xwm tau tshaj tawm los no hais txog lub teb chaws Amelikas txoj kev los txhawb nqa lub teb chaws Taiwan thiab lub teb chaws Tibet ua rau lub teb chaws Suav lawv chim siab heev rau hnub no. Tsoom fwv Beijing lawv kuj tau los mus tshaj tawm lawv muaj kev ntxawv siab heev nyob rau hnub no tom qab lub teb chaws Amelikas tus tuam txiv Donald Trump tau los mus suam npe rau cov ntaub ntawv los mus txhawb nqa lub teb chaws Taiwan thiab lub teb chaws Tibet nrog rau li ntawm 2.3 trillion. Hais txog cov cuab yeej toom txeem thiab tej nyiaj mus yuav cuab yeej toom txeem mus pab kho kab mob corona tej no tib si. Mas qhov no tsoom fwv Beijing lawv tsis txaus siab rau lub teb chaws Amelikas. Hais txog qhov lub teb chaws Amelikas tau hais lub teb chaws Suav tias lub teb chaws Suav yog lub teb chaws txuj muaj tsim txom laj mej pej xeem li no thiab lub teb chaws Suav no caij tsuj lwm pab pawg neeg tsawg. Lub teb chaws Taiwan hais txog Amelikas tau suam npe los pov puag lub teb chaws Taiwan nyob rau 2020 no. Qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus ua rau lub teb chaws Suav no lawv thiaj ntxawv siab. Hais txog qhov lub teb chaws Amelikas los txhawb nqa tseem yuav rub kom tau lub teb chaws Taiwan no mus nkag rau ntau lub koom haum nyob rau ntiaj teb no thiab kom nkag tau rau United Nations no tib si thiab nyob rau lub koom haum WHO los yog lawv hu tias World Health Organization tej no thiab International Criminal Organization los mus rau tej no thiab ntau ntau yam ntawd no ces lub teb chaws Suav no lawv tsis txaus siab rau Amelikas txog qhov no. Thiab txog qhov Amelikas tseem yuav muag txuj ua tsov rog rau teb chaws Taiwan. Nyob rau teb chaws Tibet uas yog qhov lub teb chaws Suav no tau caij tsuj los lawm thiab txeeb lub teb chaws Tibet no lawv txeeb puag xyoo 1950. Yog tam sim no Amelikas yuav teem txim mus rau lub teb chaws Suav, hais txog qhov lub teb chaws Suav tuaj cuam tshuam lub Tibet thiab txuj muaj tsim txom laj mej pej xeem Tibet thiab hais txog qhov lawv mus cuam tshuam Dalai Lama ntawd cov thawj hauj sam ntawd. No kuj rau tshaj tawm nyob rau tuam ceeb Beijing lawm tias lub teb chaws Suav lawv tawm tsam Amelikas, lawv tsis kom cia kom Amelikas los mus ua ob tsab cai no los mus txhawb nqa teb chaws Tibet ntawd thiab hais txog lub teb chaws Taiwan. Kev txiav txim siab ntawm lub teb chaws Suav lawv muaj cai los tiv thaiv lawv lub teb lub chaws ces li cas kom muaj kev ruaj ntseg thiab kev tag yeej. Lub teb chaws Amelikas yuav tsum tsis txhob los cuam tshuam tiag no. Qhov Amelikas ua no, Amelikas ua no tawm tsam lub teb chaws Suav, yuav ua rau lub teb chaws Suav thiab Amelikas kev phooj kev ywg yuav puas tsuaj. Mas no qhov no tsis xav kom Amelikas tuaj cuam tshuam teb chaws Suav no txuas ntxiv lawm nyob rau lub teb chaws Taiwan, uas yog qhov lub teb chaws Suav niaj hnub hawv qhov yuav txeeb kom tau teb chaws Taiwan rov qab los. Nyob no Amelikas thiaj tau tiv thaiv teb chaws Taiwan. Lub teb chaws Amelikas lawv pom tias Taiwan yog lub teb chaws phooj ywg, yuav muaj nuj nqis rau lub neej pem Suav. Yog li no qhov no lub teb chaws Amelikas thiaj tau txiav txim siab tuaj mus txhawb lub teb chaws Taiwan. Donald Trump nws yuav tawm nws tes laj fais ua nom nyob rau teb chaws Amelikas nyob rau lub hlis yeej ceeb thaj 20, 2021. Tom qab lub hlis looj kev ntxheem lawv tau los mus vauj nws tau swb txoj kev xaiv tsa nyob rau lub teb chaws Amelikas, es Joe Biden yog tus yuav los coj lub teb chaws no rau lub neej pem Suav. Yog qhov no mas lawv pom tau lawm tias ua li Donald Trump no mas nws txhob txwm cuam tshuam lub teb chaws Suav thiab ua tawm tsam lub teb chaws Suav lawm, lub teb chaws Suav lawv tsis txaus siab rau teb chaws Amelikas txog tej teeb meem zoo li no. Vim nyob rau Hong Kong thiab Taiwan no thiab Tibet no yog Suav li ces li cas raws li lub teb chaws Suav tau tshaj tawm, tab sis lub ntiaj teb no lawv paub lawm tias Tibet nws muaj nws teb chaws Suav txeeb 1950. Lub nroog Hong Kong los yog lub teb chaws Suav ntawm no los nyuam qhuav tau txais los ntawm lub teb chaws Britain nyob rau xyoo 1997. Lub teb chaws Taiwan tawg ntawm teb chaws Suav 1949 los lawm. Lawv muaj lawv ib cuab ib yim, lawv tsis qhau rau ib yim neeg twg, tab sis Suav tseem yuav tuaj txeeb koj tau. Qhov no qhov lub teb chaws Amelikas tau tiv thaiv. Yog no tuab txawv xwm no kuj los xaus no, peb los soj ntsuam txog ib tuab txawv xwm txuas ntxiv thiab seb nws muaj dab tsi thiab. Ib tuab txawv xwm tau tshaj tawm los no hais txog nyob tus xwm txheej nyob South China Sea. Lub teb chaws India lawv kuj tau xa lawv lub yaj tshaj ua tsov ua rog tuaj mus koom pw xyaum nrog rau lub teb chaws Nyab Laj lub zog peb zeej nyob rau South China Sea. Raws li tau tshaj tawm, Lub teb chaws India no lawv kuj tau lub yaj tshaj lub hu tias INS Kiltan, lawv kuj tau tuaj mus txog rau ntawm Ho Chi Minh City, tuaj mus nres rau na, tuaj mus pw xyaum nrog rau lub teb chaws Nyab Laj lub zos Peej Zeej, vim lub teb chaws Suav txoj kev uas caij tsuj. Yog no lub teb chaws India lawv ua li no vim tias lub teb chaws Suav no lawv tab tom muaj teeb meem nrog rau lub teb chaws India txeeb lawv tej ciam dej ciam av nyob rau ntawm Himalaya thiab nyob rau ntawm Ladakh. Nyob no nws yeej hais tseem tsis tau muaj kev sib haum xeeb. Yog li no lub teb chaws India thiaj tau txiav txim siab xa lawv lub yaj tshaj tuaj mus koom pw xyaum nrog rau lub teb chaws Nyab Laj, qhia rau lub teb chaws Suav lawm tias Nyab Laj thiab India yuav los tuav kev ruaj ntseg rau lub txoj tshav tawm. Yog no hais txog lub teb chaws India nyob rau lub pluas dhau los lawm, lawv kuj tau xa lawv lub yaj tshaj no tuaj mus koom pw xyaum nrog lub teb chaws Nyab Laj nyob rau sab South China Sea ntawd. Ob lub teb chaws yog yuav los mus tuav kom muaj kev ruaj ntseg thiab muaj kev sib koom tes, es kom sawv daws tiv thaiv tau ciam dej ciam av, txhob raug lub teb chaws Suav no caij tsuj. Lawv kuj muaj lub yaj tshaj lawv hu tias anti-submarine warfare, puab lub npe tias Corvette. Lawv kuj tau tuaj pw xyaum tau ob hnub sib txuas zws nyob rau ntawm lub hu tias passage exercise los yog lub hu tias passage nrog rau lub teb chaws Nyab Laj. Lawv tuaj txog rau Ho Chi Minh City tej no, lawv yog kev sib pab cuam thiab kev sib koom tes los ntawm cov teb chaws. Lawv kuj thauj tau ib co kev pab cuam tuaj pab rau lub teb chaws Nyab Laj uas yog raug dej nyab nyob rau nruab nrab teb ntawm lub teb chaws Nyab Laj ntawd tiam sis lub teb chaws India lawv tau tshaj tawm lawm tias qhov kev pw xyaum no lub hom phiaj yog los mus tuav kom muaj kev thaj yeeb kev ruaj ntseg thiab los ntawm kev sib koom tes los ntawm cov teb chaws phooj ywg. Raws li qhov yog Modi thiab lawv tau sib tham nyob rau tuam ceeb Has Nois. No lub teb chaws India lawv kuj tau tshaj tawm txog lawv tej lab faj los ntawm no, yog ib tej lawv hu tias Freedom of Navigation Operation Patrol. Lawv ua raws li qhov lub teb chaws Amelikas lawv tej lab faj lawv tau teeb tsa tseg ua los tawm tsam lub teb chaws Suav txoj kev tuaj txeeb ciam dej ciam av. Tsoom fwv npe ntseeg lawv tau tuaj txeeb ciam dej ciam av nyob rau sab South China Sea, lawv tau xa cuab yeej tau txeem ua tsov rog tuaj nyob rau cov pob txwv ua tag nrho. Yog no raws li lawv tau tshaj tawm, lawv kuj pom tau lawm tias lub teb chaws Suav niaj hnub nim no lawv niaj hnub fab peem lawv tej txuj ua tsov ua rog, lawv tuaj nyob rau South China Sea tej no tuaj ua laj kab thaiv tag nrho. Niaj hnub no lub ntiaj teb no nej sawv daws yeej hla tsis tau sab South China Sea no mus ua lag luam, vim sawv daws raug kev niam tsam los ntawm lub teb chaws Suav. Lub teb chaws India los zaum no lawv yuav koom tes nrog lub ntiaj teb no los mus niam tsam lub teb chaws Suav nyob rau South China Sea tib yam, thiab hais txog qhov kom lub teb chaws Suav yuav tsum tawm ntawm teb chaws India tej ciam dej ciam av nyob rau ntawm Eastern Ladakh. Lub teb chaws India thiab lub teb chaws Suav lub zos Pej Zeej no lawv tau muaj teeb meem nyob rau ntawm Himalaya thiab nyob rau ntawm Ladakh. Lub teb chaws Suav lub zos Pej Zeej no tau tuaj nkag tuaj rau teb chaws India tej ciam dej ciam av, ua rau nkawd muaj kev sib ntis sib ntaus nyob rau ntawm ciam teb, ua rau lub teb chaws India lawv muaj 20 tus pej xeem raug lub lim tag. Lub teb chaws Suav cov pej xeem tuag coob kawg tab sis Suav tsis kam muab tshaj tawm. Raws li tau tshaj tawm, lawv tuaj rau ntawm Ladakh ciam dej ciam av no tuaj sib ntis sib ntaus, xws li lawv rho pob zeb sib txawb, rho qws sib ntaus, thiab rho nti. Raws li tau tshaj tawm, lub teb chaws Suav no lawv tau xa lawv cov pej xeem ntawm no mas yog ib co lawv hu tias well los yog highly trained martial art, tab sis lawv tuaj ntaus lub teb chaws India cov pej xeem no India tuag 20 leej tab sis lawv tuag coob kawg. Raws li tau tshaj tawm, yog no hais txog cov teeb meem ntawm lub teb chaws India thiab lub teb chaws Suav niaj hnub nim no tseem tsis tau sib haum hais txog lawv tej teeb meem. Raws li tau tshaj tawm, mas raws li lawv tau tshaj tawm tau kev tso cai los ntawm qhov lawv hu hais tias Central Military Commission of China, lawv tshaj tawm lawm tias lub teb chaws India txoj kev tuaj cuam tshuam nyob rau South China Sea nrog phooj ywg nrog lub teb chaws Nyab Laj ntag los tawm tsam lub teb chaws Suav. Lub teb chaws India tej zaum yog lawv yuav tuaj nrhiav teeb meem rau lawv tus kheej xwb. Yog li qhov no, hais txog ntawm lub teb chaws India thiab teb chaws Suav lawv muaj kev tsis sib haum xeeb nyob rau ntawm lawv hu tias Galwan Valley nyob rau ntawd thiab nyob rau ntawm lawv hu tias Pangong ntawd mus rau sab lawv hu tias Shau Lem ntawd mus rau sab Ladakh ntawd huv tib si. Mas yog qhov no, lub teb chaws Suav no lawv cia li tau tuaj txeem tau tej ciam dej ciam av no ces lawv cia li xa lub zog pej xeem tuaj nyob ces tuaj txeeb teb chaws India tej ciam dej ciam av. India hais tus twg ces Suav hawv qhawv thiab xwb. Ces qhov no qhov teeb meem. Mas tam sim no lub teb chaws Suav no lawv yeej tseem pheej xa lub zog pej xeem tuaj nyob rau qhov txhia qhov chaw, nyob rau raws tej toj roob hauv pes rau ntawm cov luag tias Ladakh thiab mus rau sab Galwan tej no thiab nyob rau ntawm Himalaya cov no, tiam sis niaj hnub no yeej tseem tsis tau muaj kev sib haum xeeb. Lub teb chaws Suav thiab India nkawd xa lub zos peb zeej tau coob heev rau ntawd. Teb chaws Suav kuj xa tau li ntawm 57,000 tus, lub teb chaws India los lawv kuj xa 57,000 tus peb zeej tau nyob rau ntawd cia thiab cuab yeej toom txeem ua rog tseem loj me rau nyob rau ntawd tas tib si. Ob lub teb chaws kuj tau tham ntau zaus tab sis kuj tsis tau muaj kev sib haum xeeb. Yog no tuaj txog xwm no kuj los txaus no, peb los soj ntsuam txog ib tuaj txog xwm txuas ntxiv, tab sis no muaj dab tsi tiag. Ib tuaj txog xwm tau tshaj tawm los ntawm no, kuj rau tshaj tawm hais txog ntawm lub teb chaws Amelikas tias los faim kuv xeeb los ntawm Donald Trump. Yog neb li hais tias ntawm Donald Trump no kuj tau tshaj tawm lawm hais txog nws kuj tau txiav txim siab lawm tias nws yuav los suam npe rau Amelikas cov nyiaj pab cuam rau lub pej xeem, los yog cov lawv hu tias coronavirus stimulus package tej ntawm no, tab sis tej zaum nws yuav muab cov nyiaj tiv thaiv teb chaws ntawd txo tawm. Ua rau tsoom fwv Pentagon lawv kuj tsis tshua txaus siab rau Donald Trump. Pom tau lawm tias tam sim no Donald Trump no lub zog peb zeej tam sim no raug cab los mus txuam yuaj nyob rau hauv tes laj fais kum xeeb ua rau sawv daws muaj kev tsis sib haum xeeb ntawd. Tej yam no Donald Trump nws kuj tau los mus tsis kam suam npe rau lawv cov pawg txheej lawv yuav siv coj los mus tsim txuj tiv thaiv teb chaws los yog lawv hu tias National Defense Authorization Act los yog NDAA, cov no huv tib si. Nws txoj kev txiav txim siab los zaum no nws yuav muab lub zog peb zeej Amelikas no thauj tawm kom tag sab teb chaws Afghanistan thiab Iraq thiab Germany tej no los huv tib si, tej zaum lawv thauj tawm sab teb chaws South Korea huv tib si los mus. Donald Trump yuav tsis suam npe rau tej ntaub ntawv uas yuav siv cov nyiaj no mus yug lub zog peb zeej mus nyob rau ub rau no puv ntuj li no. Qhov no qhov Donald Trump tam sim no Donald Trump los mus ua cov li no rau lawv, ces los qhov no ib qho rau lawv muaj kev ntxhov siab kawg nkaus li. Yog no tam sim no nyob rau lub kab xwb no sawv daws tseem muaj kev kub ntxhov ntau yam. Kev kub ntxhov nyob rau nyob zaum no Donald Trump nws kuj tsis tau hais tias nws yuav txwv tuag nthi txhua yam txhua tsav lauj. Tab sis txawm li cas los kuj yog ib qho tias nws yuav los mus muab tej no txiav tawm zuj zus li no lawm ua rau lub teb chaws Amelikas lawv cov thawj peb zeej lawv kuj muaj kev ntsawv siab ntau yam hais txog Donald Trump tej hauj lwm no. Thiab hais txog cov cai uas no kom uas nyob rau hauv tsoom fwv Pentagon lawv tsum order los mus siv martial law los mus cuam tshuam txoj kev xaiv tsa zaum no tej no tib si. Mas yog no qhov no lawv kuj pom lawm tias Donald Trump no ua tau ntau yam heev ua rau lub teb chaws no muaj kev cov ntxhov ntau ntau kawg nkaus li. Joe Biden twb yog tus muaj yeej lawm nws tsis tsim nyog Donald Trump yuav ua li ntawd raws lawv tau tshaj tawm. Mas tej no kuj pom tau lawm tias Donald Trump no nws yeej muab tau plaub lub hom phiaj hais txog qhov vim cas nws thiaj li tau los mus txwv tsis kam suam npe rau lawv tsab cai tiv thaiv teb chaws los yog lawv tsab npias tiv thaiv teb chaws ntawd. Mas tej yam zoo li no raws li lawv tau tshaj tawm, qhov no ntshe yuav ua rau lub teb chaws Suav lawv kuj yuav zoo siab kawg nkaus. Tab sis txawm li cas los puas chawj hais txog nws tau tshaj tawm lawm tias zaum no yuav ua rau lub teb chaws Suav Donald Trump yuav ua ntau yam tuaj lub teb chaws Suav yuav ntsawv siab ntau yam tab sis nws tsis kam muab piav tias yog dab tsi. Yog no tsuas los tham txog hais txog 230, tsab cai 230 lawv hu tias Termination Protect Our National Monument, thiab hais txog ntawm tsab cai yuav muab Amelikas lub zog peb zeej no tshem tawm txawv teb chaws los. Tam sim no tsoom fwv lawv kuj muaj kev txhawj xeeb ntau yam, lawv tsis kam muab cov nyiaj li ntawm 2000 tawm dollar tuaj mus pab rau lawv me pej xeem ces Donald Trump tau hawv yuav muab tsev dawb kaw tib si. Ces tab meeg tab sis no lawv tau tshaj tawm, kuj tsis paub hais tias puas muaj tseeb los tsis muaj tab sis lawv kuj tias Donald Trump kuj los suam npe rau lawm ntawm qhov uas Coronavirus Aid ntawd tab sis nws deny qhov National Defense Act. Yog los txog xwm no kuj los xaus no, peb los soj ntsuam txog xwm txheej txuas ntxiv thiab seb nws muaj dab tsi. Ib tug txog xwm tau tshaj tawm txuas ntxiv los no nyob rau lub teb chaws Amelikas los ntawm tuam txhab xov xwm Bloomberg. Lawv kuj tau tshaj tawm lawm tias lub teb chaws Amelikas rau cov tsoom fwv nyob rau teb chaws no lawv yuav siv laj mej pej xeem cov huv sib drone, los yog lawv hu tias civilian drone, lawv coj los siv nyob rau lub teb chaws Amelikas los soj ntsuam cov nyuag neeg ntxeev siab siab phem lim hiam tuaj txim kev kub ntxhov rau teb chaws Amelikas. Tej no kom Amelikas paub txog tej no. Yog rau lub tau tshaj tawm lawv hu tias commercial US drone los no, tej zaum lub teb chaws Amelikas lawv cov tsoom fwv lawv yuav tau txais cov hub sib nroos, lawv tau qib txam mus yuav cov hub sib nroos no tuaj los mus siv nyob rau lub teb chaws Amelikas no raws li kev tim tswv los ntawm lub teb chaws Amelikas lawv yuav tsum muaj cov no, cov hub sib nroos no yog cov pej xeem sib siv. Nej pom lawv mus yuav tej lub yog 300 dollar, tej lub yog 99 dollar, lawv nruab lub yeeb yaj tsom los lub camera rau, lawv tseem muaj lub lawv hu tias radio beacon nyob rau hauv huv tib si kaw lus thiab muaj lub yeeb yaj tsom tuaj mus tsom, ces lawv yuav siv cov ntawm no ya tuaj mus soj ntsuam ib qho rau ib qho. Yog tias muaj cov lawv hu hais tias terrorist los yog muaj cov tib neeg uas lawv conspire hais txog qhov yuav los tsim kev kub ntxhov los yuav haub los yuav ntxias lab mej pej xeem kom tawm tsam tsoom fwv Amelikas los yog tsim kev kub ntxhov rau qhov twg no los kom cov hub sib nroos ntawm no lawv txhom tau cov information lawv xa mus rau tsoom fwv ces lawv paub caum cov neeg ntawd. Mas cov no los pab lawv no ces lawv ua hauj lwm yooj yim dua. Mas cov no yog cov hub sib nroos uas me aiv tshaj plaws tsoom fwv yuav siv, lawv hu tias the smallest drone will have to broadcast a radio signal identifying them and their location under new Federal Aviation Administration regulation. Qhov no yog qhov lawv yuav ua tam sim no, lawv cov cai tshiab los cov kab cum tshiab los new regulation tam sim no, qhov no yog qhov lawv yuav siv. Lawv yuav siv tsis pub dhau li 30 lub hlis, lawv yuav muab cov txuj no coj los mus siv tej no coj los mus pab rau lub teb chaws Amelikas. Vim tam sim no tus xwm txheej nyob rau lub teb chaws Amelikas no muaj kev kub ntxhov ntau yam, lawv yuav tsum siv cov hub sib nroos no ya rau ub rau no tuaj mus soj ntsuam txhua leej txhua tus nyob rau lub teb chaws Amelikas no seb koj yog neeg dawb huv los yog koj ua hauj lwm rau communist, los yog koj koom tes nrog tus yeeb ncuab yuav tuaj ntxeev lub teb chaws Amelikas, ua phem rau tsoom fwv Amelikas, los yog koj yuav tuaj haub tuaj ntxias laj mej pej xeem li ub li no kom muaj teeb meem kub ntxhov cuam tshuam Amelikas qhov interest thiab Amelikas qhov security. Qhov no yog tam sim no qhov lawv yuav los mus siv cov no coj los mus protect lawv qhov security thiab lawv qhov interest nyob rau lub teb chaws Amelikas. Ces tej no nws tsis yooj yim rau cov neeg phem yuav los ua kev kub ntxhov rau lub neej pem suab ntawd lawm. Tej muab cov no coj los mus tham rau sawv daws kom sawv daws paub txog tej ntawm no kom meej meej pem. Tam sim no laj mej pej xeem lawv tau siv cov hub sib nroos no lawv coj tuaj mus muag rau tej kiab tej khw rau laj mej pej xeem siv, tab sis tam sim no tsoom fwv txiav txim siab hais tias lawv yuav siv thiab, rau qhov cov no nws ib co me me nws siv yooj yim. Ces rau qhov no lawv yuav nruab ntau yam txuj yuav rau hauv kom nws ua tau hauj lwm ntau yam rau lawv mas lawv thiaj los tiv thaiv tau lub teb chaws Amelikas, thiaj los tiv thaiv tau cov neeg phem thiab cov neeg uas nim no muaj lub siab yuav tuaj ntxeev lub teb chaws Amelikas no li no. Cov no cov lawv hu tias Federal Law Enforcement, lawv yuav siv thiab nyob rau Homeland Security cov agency no lawv yuav siv cov no, cov no coj los mus tiv thaiv cov neeg uas tsim kev kub ntxhov los yog crime thiab cov terrorism nyob rau lub teb chaws Amelikas. Yog no peb mam soj ntsuam mus lub teb chaws no nws muaj teeb meem kub ntxhov zuj zus, tus xwm txheej yuav nruj zuj zus tuaj, yuav tsis yooj yim rau cov neeg yuav tuaj tsim kev kub ntxhov rau lub teb chaws Amelikas no ntxiv lawm. Cov neeg uas sib tham rau sab qab rooj es hawv yuav ua phem rau tus ub tus no, hawv yuav mus rhuav tshem tus ub tus no no los cov no yog cov lawv yuav ntes tau tag nrho tib si cov lus tib si. Thuab tag xwm no kuj los xaus no xwb, peb los soj ntsuam txog xwm txheej txuas ntxiv tab sis nws muaj dab tsi tiag. Ib tug txawm tau tshaj tawm los no hais txog lub teb chaws Libya, nyob rau sab hnub tuaj ntawd lawv kuj tau ceeb toom lawm tias kom yuav tsum muab lub teb chaws Thoj Kis lub zog pej xeem no ntsaig kom lawv sob keeb hlo nyob rau sab teb chaws Libya ntawd. Nyob rau sab hnub tuaj ntawm lub teb chaws Libya, lawv kuj cov thawj coj ntawm pab neeg hu tias Khalifa Haftar kuj tau los ua hu rau nws lub zog pej xeem lawm tias kom lawv yuav tsum caum kom lub teb chaws Thoj Kis lub zog pej xeem no nws ploj kiag mus hauv lawv lub teb chaws mus. Mas qhov no lawv pom tau tias lub teb chaws Thoj Kis no nws tuaj txhawb nqa cov uas tsoom fwv nyob rau lub teb chaws Libya hauv uas yog ntiaj teb no thaj tsob lawv ntawd. Mas yog no thiaj li muaj teeb meem, yog no mas kom yuav tsum muab cov Thoj Kis no lub zog pej xeem no ua kom nws tu noob nrho hauv xwb los yog caum kom nws khiav kom tawm tag nrho lawv lub teb chaws tsis pub nyob rau hauv, thiaj li tsis muaj teeb meem. Yog no cov Khalifa no yog cov lawv sawv tawm tsam lub teb chaws Libya lawv cov tsoom fwv. Los kuj rau sab tawm lawm tias yog yuav tsis muaj kev thaj yeeb nyob rau hauv lub teb chaws Libya hauv ib sim ntuj yog tseem muaj cov nyuag neeg txawv teb chaws sab nraud tuaj cuam tshuam tuaj caij tsuj lawv zoo no mas, lawv lub teb chaws no tsis muaj kev thaj yeeb. Nws thiaj li tau tshaj tawm hais txog tej no lawm tias yuav tsum ua kom cov neeg txawv teb chaws no kom lawv ploj hauv lawv lub teb chaws hauv, txhob pub tuaj nyob tuaj cuam tshuam rau li ntawd, lub teb chaws ntawd thiaj li muaj kev ruaj ntseg thiab kev thaj yeeb. Qhov no yog qhov nws cov sab lus tau tshaj tawm 69 lub xyoo ntawm lub teb chaws Libya txoj kev los mus cia hais. Los kuj rau sab tawm lawm tias peb yuav fab peem cuab yeej toom txeem ua tsov ua rog los mus tiv thaiv peb tus kheej kom peb muaj kev thaj yeeb nyab xeeb nyob rau hauv peb daim av. Txhua tus yeeb ncuab nws yuav tsum puas tsuaj rau peb txhais tes xwb li ntag. Txij li lub teb chaws Twj Kis, lawv tsis kam nim no los mus tuav txoj kev thaj yeeb thiab tsis kam muab tej tsov rog no xaus lawm ces tam sim no peb yuav tsum caum tua kom Twj Kis lub zog peb deej no kom nws tu noob nrho hauv lub teb chaws Libya no mus xwb mas thiaj tag. Vim yog cia lub teb chaws Twj Kis no tuaj nyob, lub teb chaws no tseem yuav muaj tsov rog ntxiv thiab ntau lub teb chaws lawv tuaj cuam tshuam nyob rau hauv. Raws li tau tshaj tawm, tam sim no lawv kuj ntxawv siab lawm tias muaj ntau lub teb chaws lawv tuaj txhawb nqa cov tsoom fwv nyob rau lub teb chaws Libya, lawv kuj muaj ib co txawv teb chaws sab nraud lawv tuaj txhawb nqa cov pab pawg Khalifa ntawd los tawm tsam lub teb chaws Twj Kis tib yam. Tej zaum ntawd thiaj li muaj cov xwm txheej nyob rau ntawd. Lub teb chaws ntawd lawv nyuam qhuav muab tau rov qab los nyob rau xyoo 2011, tom qab lawv muab lub teb chaws ntawd ntxeev, laj mej pej xeem mus txhom tau yawg Gaddafi ntawd, lawv muab yawg coj mus tua pov tseg tag no ces lub teb chaws ntawd ntiaj teb thiaj los thaj tsam thiaj rov qab los muaj kev ywj pheej. Tab sis nyob li lub xyoo los no ua rau lub teb chaws ntawd rov qab muaj tsov rog tuaj vim yog muaj ntau pab tuaj cuam tshuam nyob rau hauv. Yog no tuaj txog xwm no kuj los xaus no xwb, peb los soj ntsuam txog ib tug xov xwm txuas ntxiv tab sis nws muaj dab tsi tiag. Ib tug xov xwm tau tshaj tawm los txog lub teb chaws Twj Kis, nws kuj tau ceeb toom rau lub teb chaws Libya pab pawg lub hu tias Khalifa thiab nws cov neeg txhawb nqa nws tawm tsam lub teb chaws Twj Kis lub zog peb zeej nyob rau sab teb chaws Libya ntawd. Tsoom fwv nyob rau tom cheeb Ankara, lawv kuj rau tshaj tawm lawm tias lub teb chaws Twj Kis lawv tus tuam txiv tiv thaiv teb chaws muaj lub npe tias Hulusi Akar tau ceeb toom nyob rau hnub no lawm tias hais txog lub zog peb zeej ntawm pab pawg neeg Khalifa thiab lawv cov neeg uas txhawb nqa lawm tuaj nyob rau sab hnub tuaj ntawm lub teb chaws Libya kom lawv nco ntsoov, yog lawv tseem muaj lub hom phiaj yuav tawm tsam lub teb chaws Twj Kis lub zog peb zeej thiab lub teb chaws Twj Kis los yuav tawm tsam lawv tib yam, kom lawv paub qhov no meej meej ntawd. Lub teb chaws Twj Kis lawv kuj yog ib lub teb chaws nyob rau sab nraud lawv tuaj txhawb nqa tsoom fwv Libya. Cov tsoom fwv uas nyob rau ntiaj teb no lawv thaj tsam nyob rau tuam ceeb Tripoli los lawm tau ntau lub xyoo, tab sis tam sim no rov qab muaj kev sib ntaus sib tua. Lub teb chaws Russia kuj tuaj txhawb ib pab, cov teb chaws nyob rau sab Av Quav tid kuj tuaj txhawb ib pab, lub teb chaws Twj Kis tuaj txhawb ib pab coj rau lub teb chaws Libya huv tiag, yog li no thiaj li muaj tsov muaj rog nyob rau hauv. Nyob rau lub hli peem tshais, nyob rau ntawm lawv hu tias GNA thiab nyob rau ntawm lawv hu tias LNA, lawv tau los suam npe rau txoj kev thaj yeeb thiab nyob rau nrab rig koom haim ntawd, lawv kuj tau los mus nias tsam kom sawv daws yuav tsum rub kom tau ob tog los mus sib tham kom muaj kev sib hlub sib haum xeeb, coj lub teb chaws rov qab mus rau txoj kev ywj pheej. Lub teb chaws Russia, lawv kuj tau ua rau lub los kab xwb no, lawm tias lub teb chaws ntawd yuav daws tau cov teeb meem, yuav tsum yog lub ntiaj teb no yuav tsum muaj kev sib koom tes. Yog no nws kuj tau tshaj nws cov sab lus no tawm rau lub caij nyoog tuaj mus ntsib tsoom fwv Twj Kis lawv lub zos peb zeej nyob rau tuam ceeb Tripoli ntau tib si. Mas yog no nws kuj rau sab tawm lawm tias cov neeg Hamas tsis ntev dhau los no lawv kuj tau los mus tshaj tawm hais txog qhov lawv yuav tua lub teb chaws Twj Kis lub zos peb zeej nyob rau sab teb chaws Libya ntawd thiab. Yog no thiaj los nqua hu rau txhua txhua pab pawg neeg uas lawv tau tuaj txhawb nqa cov fais pum xeeb nyob rau sab teb chaws ntawd tib yam, hais tias lawv yuav puav caum tua cov neeg ntawd. Yog no txog tej teeb meem no pom tau lawm tias nyob rau sab teb chaws nrad, lawv kuj muaj kev tsov kev rog rau laj mej pej xeem muaj kev puas tsuaj loj. Yawg Haftar los rau thiab nws cov neeg ntawd yog cov neeg tsim kev kub ntxhov tua laj mej pej xeem npog rog ntsuab. Tab sis lawv tseem muaj lub hom phiaj yuav los mus tua teb chaws Twj Kis lub zos peb zeej nyob rau thiab. Tab sis lub teb chaws Thoj Kis lawv los kuj rau sab tawm lawm tias lawv li lawv tuaj nyob nram los lawv tsuas tuaj pab sawv daws tuav kev ruaj ntseg, lawv tsis tau cuam tshuam leej twg. Yog lub cov neeg Khalifa lawv lam tsim kev ua ntxhov los lub teb chaws Thoj Kis lawv yuav tau tiv thaiv thiab. Yog no tuaj txog txwm no kuv los xaus no peb los soj ntsuam txog ib tuaj txog txwm txuas ntxiv thiab saib nws muaj dab tsi tiag. Ib tuaj txog txwm tau tshaj tawm los no txog ntawm lub teb chaws Syria lawv kuj tau los mus tshaj tawm nyob rau no lawm tias lawv kuj muaj cov txuj los mus txais tau lub teb chaws Ixayees lawv ib co zeeg kus lawv tua ya tuaj rau lawv tau tshaj tawm. Teb chaws Syria kuj tau tshaj tawm lawm tias lawv kuj txais tau lub teb chaws Ixayees cov zeeg kus lawv cov missile lawv tau tua ya hla sab hnub poob ntawd ntawm lub xeev uas lawv tias Hama ntawd tuaj mus nyob rau hnub zwm kuab ntawd, raws li lawv tau tshaj tawm los ntawm lub teb chaws Syria lub zog pab zeej. Cov zeeg kus los no raws li lawv tau tshaj tawm lawv tua no yog tua ya kiag sab qaum teb ntawd hla ntawm sab teb chaws Lebanon ntawd cov nroog ntawd tuaj mus raws li lawv tau tshaj tawm thiab hla rau ntawm Tripoli ntawd tuaj thaum 12 tsav pheej 40 ntiaj tid ziab tim. Nyob rau hnub zwm kuab raws li lawv tau tshaj tawm lawv tau tham txog lawm tias cov txuj no yog lub teb chaws Ixayees yog tus tua tuaj. Cov txuj no lub hom phiaj yog lawv tua tuaj rau ntawm lub nroog lawv hu tias Masyaf, thiab nyob rau ntawm lub nroog nyob deb rau ntawm nroog loj no lawv hu tias Hama countryside ntawd na. Lawv kuj tau tshaj tawm lawm tias Ixayees kuj tau tua cov txuj no tuaj tab sis peb kuj muaj cov txuj mus txais tau tib si, poob tag feem ntau raws li tau tshaj tawm. Mas raws li tuam txob txog xwm Sana lawv tau tshaj tawm no, kuj tau muaj kev tuaj tawg thiab muaj suab nrov loj heev nyob rau ntawm Masyaf nyob rau sab teb chaws Syria. Ces tam sim no kuj tseem tsis tau muaj lub teb chaws Ixayees lawv cov tsoom fwv lawv kuj tseem tsis tau kam los teb hais tias ua li cov teeb meem no puas yog lawv tsim tuaj, tab sis Syria tau iab liam tias lawv yog tus tsim tuaj. Tsis ntev ua ntej lawv yuav los mus tshawb lub teb chaws Ixayees, yuav mus cuam tshuam lub teb chaws Ixayees lawv tus lub fais kaum xeeb ntau yam nyob rau sab teb chaws Lebanon, nrog rau ib co neeg nyob rau sab uas tuam ceeb Beirut lawv tau tshaj tawm tias lawv tau pom ib co zeeg kus ntawd nyob rau saum nruab ntug ntawd los mus hla lawv cov nroog ntawd tuaj mus lawm. Lub teb chaws Ixayees lawv yog ib lub teb chaws lawv tau yuam txoj cai ntawm lub teb chaws Lebanon, lawv tej ciam dej ciam nyob rau saum nruab ntug. Lawv tau tua ntau lub cov zeeg kus hla sab teb chaws Lebanon tuaj mus rau sab teb chaws Syria. Tab rau pib kiag puag thaum Assad lawv tau pib ua koj tso rau 2011 ntawd los txog rau niaj hnub niam no ntag, ces Ixayees yeej cheem tua cov txuj no ya lawv hla lawv ciam dej ciam no tuaj mus rau sab teb chaws Syria ntawd ua ntu zus tsis tuaj cuag. Lub teb chaws Ixayees lawv kuj tau tshaj tawm txog lawv tus lub fais tuaj nyob rau sab teb chaws Syria, tau lub teb chaws Iran txoj kev tuaj nyob rau nrad tuaj txawb nqa yog Assad lawv los tsim kev kub ntxhov rau teb chaws Ixayees. Lub teb chaws Ixayees yuav tawm tsam ua ntu zus mus kom txog rau hnub uas lub teb chaws Iran yuav tsum tawm kom tag sab teb chaws Syria no tsis pub muaj nyob rau nrad lawm. Ho yog tias tseem muaj, lub teb chaws Ixayees yuav tsis tso tseg txoj kev tawm tsam. Raws li teb chaws Ixayees tau tshaj tawm, yog no tuaj txog txwm no kuv los xaus no peb los soj ntsuam txog ib tuaj txog txwm txuas ntxiv tab sis no muaj dab tsi. Nyob rau peb los soj ntsuam txog ib tuaj txog txwm no no txuas ntxiv hais txog lub teb chaws Suav lawv lub yim fais cia lus txwv teb chaws lawv kuj tau tshaj tawm. Hnub no lub teb chaws Suav kuj tau tshaj tawm hais txog lub teb chaws Amelikas lawv cov kab cum tshiab lawv cov new policy hais txog qhov lawv los mus tiv thaiv lub teb chaws Tibet. Tsoom fwv Beijing lawv kuj tau tshaj tawm nyob rau hnub no lawm tias lawv tsis txaus siab rau teb chaws Amelikas txog qhov Amelikas tau suam npe rau tsab cai hais txog qhov yuav los mus tawm tsam lub teb chaws Suav thiab tiv thaiv cov neeg lub teb chaws Tibet ntawd. Yog los hais txog lub teb chaws Tibet tus xwm txheej yog lub teb chaws Suav li cas, lawv tsis xav kom ib lub teb chaws twg thiab lub teb chaws Amelikas no tuaj cuam tshuam hais txog cov cai yuav los txhawb nqa lub teb chaws Tibet lawv hu tias The Tibetan Policy and Support Act 2020 los no yog ib qho lawv los mus tsa kom tau Amelikas ib lub yim fais tsoom fwv nyob rau hauv tuam ceeb Lhasa. Mas qhov no thiab qhov lub teb chaws Amelikas lawv tsis txaus siab rau lub teb chaws Suav vim tias lub teb chaws Suav lawv niaj hnub nrhiav teeb meem rau Dalai Lama lawv cov ntawd. Ces yog qhov no lawv thiaj li tau txiav txim siab lawm tias lawv tsum teem txim rau teb chaws Suav thiab lawv tsum tau los tiv thaiv lub teb chaws Tibet lawv cov neeg no thiab thiaj tsis raug kev phom sij los ntawm lub teb chaws Suav los. Cov no lub teb chaws Amelikas lawv tau tshaj tawm lawm tias Tibet no yog Amelikas li cem li cas kom lub teb chaws Suav yuav ua dab tsi kom yuav tsum thov kev tso cai los ntawm lub teb chaws Amelikas. Yog hais tias Suav tsis tau kev tso cai kom Suav txhob tu cuam tshuam nyob no. Ces los hais txog qhov no, lub teb chaws Amelikas lawv yuav tau mus tsa lawv ib lub yim fais tsoom fwv nyob rau tuam ceeb Lhasa hauv teb chaws Tibet, lawv hu tias US Consulate. Yog no tuaj txog xwm no kuj tsawg tsawg los txaus no xwb, peb los soj ntsuam txog xwm txheej txuas ntxiv tab sis no muaj dab tsi tiag. Ib tuaj txog xwm txuas ntxiv los no hais txog tsoom fwv Amelikas yuav teem txim rau lub teb chaws Suav, hais txog qhov lawv ua saib tsis taus Dalai Lama lawv cov no. Lub teb chaws Amelikas tus thuam sij Donald Trump tau los suam pe rau cov cai tau tso cai rau lub teb chaws Amelikas tsoom fwv teem txim rau teb chaws Suav lawv cov tsoom fwv, yog hais tias lawv tseem cuam tshuam lub teb chaws Tibet lawv cov thawj coj hauj sam xws li Dalai Lama tshiab yuav los tom ntej no tib si. Hais txog tsoom fwv Congress tam sim no lawv kuj coob kawg nkaus, lawv tau los pom zoo rau tsab cai no lawm, lawv hu tias Thai Tibetan Policy thiab Support Act, vim lawv muaj kev txhawj xeeb txog tsoom fwv txoj kev uas txhua mus tsim txom, yuav los mus tsim txom thiab ua saib tsis taus yog Dalai Lama, Dalai Lama muaj 85 lub xyoos lawm. Qhov no yog qhov hais txog qhov nws cuam tshuam teeb meem ntau yam thiab nyob rau ntawm Himalaya ntawd huv tib si. Tsoom fwv npe ntseeg nyob rau lub hli yeej ceeb ntawd los lawm. Lawv kuj tshaj tawm lawm tias qhov lub teb chaws Amelikas lawv ua li no yog lawv saib tsis taus teb chaws Suav, lawv cuam tshuam lub teb chaws Suav thiab Amelikas lawv ua tsis raws li txoj cai hauv ntiaj teb no ntawm kev phooj kev ywg. Tab sis tsoom fwv Amelikas tom qab lawv tau los ua tsab cai no lawv tau los suam npe tas rau huv tib si lawm. Tsab cai los ntawm no yog tsab cai lawv hais tias 392-22. Tsab no yog ib tsab uas yuav los mus cuam tshuam lub teb chaws Suav ntau yam. Nyob rau tsoom fwv ntawd lawv kuj tau los ua pom zoo tau los suam npe rau qhov no. Tsab no yog ib tsab cai uas lawv yuav los mus txhawb nqa tsoom fwv Tibet thiab hais txog yuav muaj kev pab cuam mus rau hauv lub teb chaws Tibet hauv, xws li tshuaj kho mob corona tej no thiab ntau yam thiab. Donald Trump no kuj tau los suam npe rau lawv tsab cai uas mus txhawb nqa teb chaws Taiwan thiab lub teb chaws Tibet thiab Donald Trump kuj tau los mus suam npe nyob rau ntawm lawv tsab lawv hu tias stimulus package los yog coronavirus aid tuaj mus rau lawv pej xeem Amelikas hauv tib si ua ke. Yog no hais txog lub teb chaws Tibet, lawv kuj tau los tshaj tawm hais txog tsoom fwv Democrat thiab Republican ntawd kiag los, lawv yeej pom tau lawm tias lub teb chaws Amelikas cov kab cum lawv cov policy los ntawm no yog qhov zoo, yog los pab cuam tiv thaiv tau cov neeg Tibet no lawv cov thawj coj rau lub neej pem Suav kom sawv daws yuav tsum muaj kev cam fwm lawv thiab saib kom tau lawv. Qhov no kuj yog qhov zoo. Teb chaws Amelikas yuav teem txim rau teb chaws Suav lawv cov tsoom fwv hais txog qhov lawv cuam tshuam yog Dalai Lama lawv cov ntawd. Dalai Lama lawv cov no kuj yog ib cov thawj coj ntawm cov hauj sam nyob rau lub teb chaws Tibet, ntawm uas lawv niaj hnub raug lub teb chaws Suav no txuj mus tsim txom thiab niaj hnub raug lub teb chaws Suav caum rau ub rau no. Qhov no ntag yog qhov lub teb chaws Amelikas thiaj yuav tsum tau teem txim. Yog los hais txog lub teb chaws Amelikas lawv txwv tsis pub Suav tuaj mus qhib Suav cov yim fais tsoom fwv nyob lub teb chaws Tibet, tab sis Amelikas lawv yuav tuaj mus qhib lawv cov. Qhov no yog qhov rau lub teb chaws Suav no lawv muaj kev ntxhov ntsia ntau yam tias Amelikas lawv no los cuam tshuam lawv ntau heev lawm tiag. Mas yog lawv tsis txaus siab. Nyob rau lub laj kab xwb los yog International Campaign for Tibet, lawv tau tshaj tawm. Mas yog qhov no kuj pom tau lawm tias tam sim no lawv yuav los mus tham txog tej teeb meem ntawm no ntu zus muab lub teb chaws Suav ntawm no teem txim ntu zus thiab los mus lub teb chaws Suav no lub qe no nthuav tawm rau lub ntiaj teb no kom sawv daws paub lawm thiab hais rau lub ntiaj teb no kom sawv daws tsis yeem thaj tso lub teb chaws Suav txoj kev tuaj cuam tshuam Dalai Lama lawv lub neej thiab nyob rau lub teb chaws Tibet ntawd. Sawv daws yuav tsum los tawm tsam lub teb chaws Suav, hais txog qhov lub teb chaws Suav txuj mus tsim txom lawv pej xeem nyob rau Tibet hauv los lawm tau ntev ntau caum xyoo los txog hnub no. Qhov no yog ib qho tias Lub ntiaj teb no Suav no yuav tsum tau los thaj tsob thiab los paub txog tej teeb meem no lawm tias lub teb chaws Tibet no raug lub teb chaws Suav txuj tsis txom thiab caij tsuj ua ntu zus txog niaj hnub no lawm thiab tseem niaj hnub nrhiav teeb meem rau Dalai Lama lawv cov no huv tib si. Mas qhov no lub teb chaws Suav no lawv muaj lub hom phiaj, lawv xav lawm tias lawv yuav caum kom tau lub teb chaws Tibet lawv cov thawj coj na, lawv los ua kev kub ntxhov rau li ub li no. Tab sis txawm li cas los puas chawj, nyob li ntawm Dalai Lama lawv cov no lawv yuav cov tib neeg lub ntiaj teb no yuav paub txog thiab lub ntiaj teb no yuav thaj tsob txog lawm tias nws yuav cov thawj coj zoo, cov no yuav cov tau txais lawv daim yam txhawb los yog lub tias Nobel Peace Prize tej no huv tib si no lawm. Nws tseem muaj txoj sia nyob. 1995 ntawd los mus tsoom fwv npe ntseeg, lawv tau siv, lawv tau los mus xaiv tau nws ib tug me nyuam muaj lub npe tias Phav Ntshee Los Mas tej no coj los mus cuam tshuam cov neeg Tibet ntawd lub neej, thiab hais txog qhov lawv tau txhom Dalai Lama ib tug me nyuam muaj 6 lub xyoos ntawd uas yog pab pawg ntawm uas lub ntiaj teb no pom lawm tias cov no lub teb chaws Suav tau txhom tau ib tug muaj 6 xyoo los yog cov neeg uas hluas tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb, es Suav muab coj mus teem txim, es Suav tias yog ib tug neeg muaj kev txhaum. Tej no qhov lub teb chaws Suav txoj kev tsis ncaj ncees txhua mus tsim txom los me pej xeem, es muab tej me nyuam me me 6 xyoo no twb tsis tau paub dab tsi no coj mus teem txim huv tib si. Qhov no qhov lawv ua. Yog no tuaj txog xwm no kuj los xaus no. Peb los saj ntsuas txog ib tug xov xwm tshiab txog ntxiv thiab seb nws muaj dab tsi tiag. Ib tug xov xwm tau tshaj tawm los rau hais txog tam sim no lub lawv kab xwb no sawv daws sawv tawm tsam lub teb chaws Suav. Raws lawv tau tshaj tawm hauv no tam sim no lub ntiaj teb no lawv tawm tsam lub teb chaws Suav li cas rau li cas. Lub ntiaj teb no lawv pom tau lawm tias lub teb chaws Suav no yog lub teb chaws nws tsis muaj tus cwj pwm zoo. Lub ntiaj teb no thiaj los tawm tsam lub teb chaws Suav rov qab. Lub teb chaws Suav lawv tus tuam siv Xi Jinping los no yog ib tug neeg, lawv lub teb chaws Suav lawv cov tsoom fwv tau qhuas lawm tias nws yog ib tug neeg ruaj khov kawg nkaus thiab muaj hwj chim kawg nkaus nyob rau hauv lub teb chaws Suav keeb kwm. Nws yuav los rhawv nws lub meej mom kom muaj koob muaj npe ib yam nkaus li Mao Zedong. Xi Jinping no pom tau lawm tias nws thiaj yog tus neeg muaj peev xwm thiab neeg ruaj khov, tab sis qhov tseeb tiag zaum no los nws tias laj fais yuav tsis muaj kev ruaj ntseg. Txog thaum kawg nws lub teb chaws yuav muaj teeb meem. Raws li tau tshaj tawm nws tau los ua nom nyob rau xyoo 2012 ntawd, lub teb chaws Suav kev lag kev luam pib poob qis zuj zus los mus. Yog no tej no lub teb chaws Suav no mas lawv kuj pom los tias nyob rau teb chaws Suav mas lawv cov tsoom fwv lawv pom tias lub caij nyoog Xi Jinping los ua nom ua tswv ntawd lub teb chaws Suav tab tom muaj kev kub ntxhov, Xi Jinping los ua, Xi Jinping muaj peev xwm los mus daws tau tej teeb meem tag nrho txhua yam txhua tsav. Cov no thiaj pom lawm tias Xi Jinping yuav tsum tau ua nom ua tswv mus kom tas nws lub neej. Nws yuav yog tus neeg yuav muaj lub suab lub npe thiaj ruaj khov ib yam li Mao Zedong, raws li tau tshaj tawm. Tam sim no raws li tau tshaj tawm nyob rau ntawm Center for Strategic and International Studies, CSIS, xws li tsoom fwv Washington DC, raws li lawv tau tshaj tawm los ntawm tus txhob xov xwm ntawd lawv kuj tau tshaj tawm lawm tias nyob rau 2030 lub teb chaws Suav lawv tes hauj lwm no yuav poob qis zuj zus, thiab lawv yuav tsis muaj neeg ua hauj lwm rau lawv zuj zus. Lub teb chaws Suav lawv kuj tseem khav lawm tias lawv yuav tsim kho lawv lub teb chaws kom muaj kev lag kev luam loj hlob zuj zus, lawv yuav muab lawv cov neeg txo tawm txawv teb chaws ua ntu zus tsis tu ncua rov qab los ua hauj lwm nyob rau lawv lub teb chaws hauv lawm thiab xwb. Mas txog lub teb chaws Suav kiag nyob rau 2050, tej zaum lawv yuav muaj txog li ntawm 329 roob tus laj mej pej xeem uas hnub nyoog 65 lub xyoos ntawd ua ntu zus tsis tu ncua lub teb chaws Suav. Lawv saib saib lawm tias lawv yog thawj lub teb chaws nyob rau ntiaj teb uas muaj kev lag luam zoo, lawv yuav los pab cuam tau rau lawv cov neeg ntawd tib si, thiab lub teb chaws yuav muaj kev noj haus nplua nuj rau lub neej pem suab. Raws li lub teb chaws Suav lawv tau tshaj tawm, mas lawv yuav txhim kho lawv lub teb chaws kom muaj kev lag kev luam, muaj kev noj kev haus, thiab lawv yuav los nrag lawv lub meej mom rau lub ntiaj teb tias lawv yog tus zoo tshaj thiab tshaj lij tshaj. Qhov no qhov lub teb chaws Suav los nrog lub ntiaj teb no nrog Amelikas sib tw los cuam tshuam Amelikas. Yog lawv pom tau lawm tias Xi Jinping los ua nom mas Xi Jinping thiaj los qhau tau lub ntiaj teb no, los ua qhov vuas npiaj vuas nplooj ces los nqos lub ntiaj teb, es rub cov teb chaws ntawd los mus koom lub teb chaws Suav es lawv mam los qhau Amelikas thiab tshem Amelikas tawm ntawm Amelikas lub hwj chim, es Suav yuav los zaum Amelikas qhov chaw, qhov no qhov lawv hu tias supplant tej no, los yog lawv hu tias dethrone tej no. Yog qhov no yog qhov lawv xav los overthrow lub teb chaws Amelikas lawv cov tsoom fwv. Mas txog lub teb chaws Suav no los lawv hu tias China economic growth no mas nws yuav, raws li lawv pom xwb mas qhov li lub teb chaws Suav khav theeb mas tab sis lawv pom mas lub teb chaws Suav tag kis lag luam no nws tseem yuav poob qis tshaj no rau lub neej pem Suav. Tej zoo li no vim tias tam sim no lub ntiaj teb no tab tom tig los tawm tsam los lawv tab tom no backlash against China, hais txog qhov lub teb chaws Suav txoj kev tsis ncaj ncees zoo li ntawd. Xi Jinping nws kuj pom tau lawm tias tam sim no nws yuav ua lub siab ntoj siab ntev es nws yuav ua txhua yam txhua tsav kom zoo kawg nkaus li Xiaus Deng Xiaoping lawv cov no los mus tib si, tab sis qhov tseeb tiag tej zaum nws txoj hauj lwm lawv pom tias nws yuav muaj kev phom sij thiab nws yuav mus tsis txog rau qhov twg rau sab tag. Mas tej yam zoo li no hais txog ntawm lub teb chaws Suav, lawv cov expert lawv kuj pom tau lawm tias lub teb chaws Suav no lawv kuj khav theeb kawg tab sis tej zaum lawv txov xwm txheej no nws yuav tiv thaiv tsis tau lub teb chaws Suav. Mas tej yam tej zoo li no tam sim no lub teb chaws Suav no los lawv tsav neeg los yog ib tsav neeg qub qub thiab ib tsav neeg uas yeej muaj teeb meem ntau yam kawg nkaus li ntawd los lawm thiab. Nim no lub teb chaws Suav los lawv muaj teeb meem ntau yam kawg nkaus, kev lag kev luam yeej poob qis kawg nkaus txij li tus kab mob corona tau tshwm sim los no lub ntiaj teb no tawm tsam Suav ntu zus tsis tu ncuav. Cov teb chaws lub teb chaws Suav tau tuaj mus txhim kho los cov teb chaws nqa nyiaj tuaj mus nchuav rau los tam sim no cov teb chaws ntawd them tsis tau teb chaws Suav tib yam. Ces tam sim no tus teeb meem no ua rau lub teb chaws Suav los lawv muaj kev txhawj txeeb ntau yam kawg nkaus hais txog Xi Jinping lub neej thiab tes hauj lwm los mus coj lub teb chaws Suav ntawd, hais tias lub neej no li Xi Jinping puas yuav coj tau lub teb chaws ntawd mus rau txoj kev vam meej tiag los tsis muaj. Mas lub teb chaws Suav lawv lub hom phiaj niaj hnub no ces lawv ua no lawv ua los mus tawm tsam Amelikas thiab lawv los mus haub ntxias Amelikas cov teb chaws phooj ywg los ub rau no. Mas tam sim no tej teeb meem no hais txog lub teb chaws Suav los lawv kuj pom tau lawm tias tsoom fwv Amelikas mas tam sim no niaj hnub haub ntxias cov teb chaws nyob ntiaj teb no los tawm tsam teb chaws Suav tib yam. Donald Trump lawv tej no mas lawv muaj tsab peev xwm siv ntau ntau lub hom phiaj no coj los mus tawm tsam lub teb chaws Suav thiab los mus haub ntxias cov teb chaws nyob rau lub ntiaj teb no sawv rov qab tawm tsam lub teb chaws Suav. Tab sis qhov tseeb Amelikas tsis tau ua li ntawd, tab sis lub teb chaws Suav yog tus ua li ntawd. Es lawv thiaj ua lawv qhov one Belt One Road, ces lawv tuaj mus nqos cov teb chaws nyob rau ntiaj teb no lawv txeeb ntxias Amelikas cov teb chaws phooj ywg kom lawv tsim kev kub ntxhov rau Amelikas tib yam, thiab nrog Suav tawm tsam Amelikas. Suav siv politics thiab faib kuv xeeb tej no thiab hais txog lub zog peb zeej thiab kev lag kev luam thiab nyiaj tej no coj los mus ua kev kub ntxhov rau lub ntiaj teb no. Yog no, tuaj txog xwm no kuj los xaus no xwb, peb los mus soj ntsuam txog ib tuaj txog xwm txuas ntxiv thiab sawv daws muaj dab tsi thiab. Ib tuaj txog xwm tau tshaj tawm los no hais txog lub teb chaws Iran. Lub teb chaws Iran kuj tau ceeb toom rau lub teb chaws Ixayees lawm tias kom lub teb chaws Ixayees txhob lam hla dhau txoj kab liag nyob rau sab Av Qhuas na. Yog lub teb chaws Ixayees, Iran no lawv tau ceeb toom rau lub teb chaws Ixayees nyob rau hnub no lawm tias kom lub teb chaws Ixayees txhob lam hla dhau txoj kab liag nyob rau sab Av Qhuas, nyob rau lub caij nyoog uas Donald Trump nws txoj kev ua nom ua tswv yuav los mus xaus raws li lawv tau tshaj tawm. Lub teb chaws Ixayees lawv tau xa lawv ib lub yaj tshaj tuaj mus rau sab Av Qhuas na, tuaj mus tua kev ruaj ntseg, tom qab lub teb chaws Iran hawv hawv yuav tua lub teb chaws Ixayees. Vim lub teb chaws Ixayees raug iab liam lawm tias lawv yog tus tua lub teb chaws Iran lawv tus nuclear scientist. Yog raws lawv tau tshaj tawm los ntawm lawv tus tuam siv ces lub teb chaws muaj lub npe tias Said Khatibzadeh, raws lawv tau tshaj tawm. Mas qhov no lawv yuav tau los mus tiv thaiv lawv tus kheej los ntawm lub teb chaws Amelikas. Nyob rau hli yeej ceeb ntsib tag 20, vim tias lub teb chaws Amelikas lawv yuav muaj kev hloov los nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawd. Nyob rau lub cov tsab lus lawv tau tshaj tawm ib lub pluas tom qab lub teb chaws Amelikas lub zog peb tseem lawv tau tshaj tawm lawm tias lawv tau xa lawv lub yaj tshaj tuaj mus tuav kiag ruaj ntses yeeb rau sab Afghan, tuaj mus khav theeb rau teb chaws Amelikas raws li tsoom fwv Amelikas tau tshaj tawm. Lub teb chaws Ixayees tib li ntawd los lawv kuj tau tshaj tawm lawm tias lawv kuj tau xa lawv lub yaj tshaj tuaj mus rau puag nram sab Afghan nram tib si. Ces yog no qhov no lawv kuj tseem tsis tau muab tshaj tawm rau lub ntiaj teb no paub los yog lawv tseem tsis tau los mus tham tias lawv tsis paub txog los yog deny tej no. Tab sis txhua leej txhua tus yeej paub lawm tias nyob rau sab Afghan los nram no nws nyob qhov tseem ceeb rau lub teb chaws Amelikas heev. Raws teb chaws Amelikas lawv tau tshaj tawm mas yog lawv txwv tsis pub ib lub teb chaws twg tuaj mus ze rau sab Afghan lawm. Tab txawm lub teb chaws Amelikas kiag los lub teb chaws Amelikas no yeej cuam tshuam Amelikas ua ntu zus tsis tu ncua lub teb chaws Ixayees. Ntawm no los lub teb chaws Amelikas yeej tau tshaj tawm lawm tias kom lawv tsis txhob tuaj ze ciam dej cawv hav, tuaj ze txog kab liab, yog tias lub teb chaws Ixayees lawv tuaj ze kab liab lub teb chaws Amelikas los lawv yuav tawm tsam lub teb chaws Ixayees tib yam. Tab sis lawv kuj hawv kawg nkaus tab sis lawv kuj ua tsis tau dab tsi rau lub teb chaws Ixayees thiab. Yog los hais txog txhua txhua leej txhua tus txhua leej paub lawm txog kab cum ntawm tsoom fwv Tehran lawv kuj tau los tham hais txog qhov lawv yuav tsum tiv thaiv lawv lub teb chaws kom muaj kev ruaj ntseg. Txhua leej txhua tus yeej paub zoo lawm tias yog leej twg lam hla rau txoj kab liab ces txhais tau tias nws muab tus kheej tso rau qhov kev phom sij xwb. Raws li teb chaws Amelikas tau tshaj tawm, lub teb chaws Amelikas no yuav tsis zam txim rau leej twg yog tias leej twg tuaj mus hla txoj kab liab ntawm lawv ciam dej cawv hav. Yog no lub teb chaws Amelikas no ces lawv pom lawm tias nyob rau sab ciam dej hiav txwv nyob rau sab Afghan no ces lub teb chaws Amelikas twb hais tias lawv ciam dej cawv hav tib yam nkaus li lub teb chaws Suav hais nyob rau South China Sea, tuaj txeeb rau teeb rau tug los yus hais tias yog uas yus teej yus tug tag nrho tab sis ces txwv tsis pub leej twg hla mus rau nrad. Qhov lub teb chaws Amelikas ua li ntawd vim qhov lub teb chaws Amelikas lawv tau txwv tsis pub ntiaj teb no ua lag luam nrog lub teb chaws Amelikas. Teb chaws Amelikas thiaj li ua cov teeb meem rau li ntawd ntau ntau yam. Tab sis dab laug Trump yeej tau hawv lawm tias yog hais tias lub teb chaws Amelikas no tseem tsim teeb meem tuaj Amelikas tseem tuag ib tug pej xeem los ib tug tsoom fwv rau qhov twg ces lub teb chaws Amelikas yuav tau los thaj tsob tej nqi taub hau thiab Amelikas yuav pauj kom zoo ntsuab rov qab. Amelikas yuav tsis cia teb chaws Amelikas no tsim kev kub ntxhov rau teb chaws Amelikas no txuas ntxiv lawm. Lub teb chaws Amelikas no niaj hnub no tseem niaj hnub qij txam rau cov neeg Amelikas txhawb nqa nyob rau sab teb chaws Amelikas, niaj hnub tua cov missile tuaj rau ntawm lub teb chaws Amelikas lawv cov yim fais li teej faj los yog embassy nyob rau tuam ceeb Baghdad. Mas lub teb chaws Amelikas no kuj tau tshaj tawm lawm hais txog tsoom fwv Tehran lawv niaj hnub tua thiab tsim kev kub ntxhov rau Amelikas lub zog peb zeej thiab tsoom fwv nyob rau tuam ceeb Baghdad ntawd. Txij li kiag thaum lub teb chaws Amelikas tua kiag tau yawg Qasem Soleimani nyob rau lub hlis yeej ceeb 2020 nyob rau hauv tuam ceeb Baghdad ntawd, ces lub teb chaws Iran no yeej tsim kev kub ntxhov rau Amelikas nyob rau sab Iran no ua ntu zus txog hnub no. Dab laug Trump thiaj li tau xa ib tsab xov mus rau teb chaws Iran lawm tias yog nej tseem ua raug laj mej pej xeem Amelikas los yog tsoom fwv Amelikas, ces nej tau los thaj tsob tag nrho tej teeb meem uas nej tau ua. Yog lub teb chaws Iran ntawd lawv kuj tau tshaj tawm hais txog qhov lawv tsis txaus siab rau teb chaws Amelikas thiab Ixayees hais txog qhov pheej tua lawv cov neeg tseem ceeb. Yog lawv kuj tau tshaj tawm lub teb chaws Amelikas lawv ua li no lawv xa ib tsab xov mus rau lub teb chaws Amelikas cov teb chaws phooj ywg nyob rau lub ntiaj teb no lawm hais tias tus neeg phem uas tsim kev kub ntxhov nws yuav tsum ploj lub ntiaj teb no mus, mas lub ntiaj teb thiaj li muaj kev thaj yees. Yog Amelikas thiaj tau txiav txim siab tua Iran lawv tus zaum pem muaj lub npe tias Qasem Soleimani tej no. Ces qhov no tom qab no ces lawv tus uas nuclear scientist muaj lub npe hu ua Kharizadeh kuj raug tua tuag, ces lub teb chaws Iran tsis txaus siab rau Amelikas thiab Ixayees tib yam. Ces lub teb chaws Iran kuj tau tshaj tawm lawm tias lawv tsis yog tsim kev kub ntxhov, lawv tsis xav ua tsov ua rog nrog Amelikas, tab sis yog tias Amelikas pheej tsim kev kub ntxhov lawv yuav tiv thaiv. Amelikas lawv kuj tau tshaj tawm lawm tias lawv tsis yog xav yuav tsim kom muaj tsov rog nrog lub teb chaws Iran, tab sis Amelikas tau tiv thaiv Amelikas thiab yom. Ces qhov no lub 2018 no Donald Trump tau muab kev sib cog lus ntawm Amelikas thiab Iran no rhuav tshem tag ua rau teb chaws Iran no muaj kev ntsaus siab thiab Donald Trump tau teem txim rau Iran hnyav heev. Tam sim no qhov no yog ib qho teeb meem rau ntawm lub teb chaws Iran thiab lub teb chaws Amelikas uas tam sim no Iran niaj hnub tsim kev kub ntxhov tuaj, tab sis Amelikas kuj tseem tsis tau ua dab tsi mus rau lub teb chaws Iran li thiab. Ces peb mam soj ntsuam mus seb lub teb chaws Iran no thiab Amelikas lawv tus xwm txheej nws yuav tig mus li cas rau neej pem suab. Yog rau cov xwm txheej los ntawm kuv kev txob neeb nyob rau peb Hmoob teb chaws lawv lub puas lub ceeb kuv fais los yog Hmoob State Media kuj muaj los xaus li no xwb. Ntseeg seb lawm hais tias sawv daws yuav to taub zoo txog tus xwm txheej, peb mam sib ntsib rau hnub tshiab nrog rau tus xwm txheej tshiab. Thov kom peb Hmoob sawv daws, cov Hmoob zoo uas sawv daws muaj pluaj siab hlub neeg Hmoob los kom sawv daws tau txais txoj kev nyaj xeeb ua ke. Sib ntsib ua tsaug.